Bonjour à tous et bienvenue au Final Occitanie à Rodez. Aujourd'hui, nous avons les U20 masculins qui vont s'affronter. D'un côté, JSP Cugnalez. Face à la Croix d'Argent Montpellier. Pour les compositions d'équipe, JSP Cugnalez, le numéro 5, Bélin Dimitri. Le numéro 6, Ivan Le numéro 7, Champion Martin. Le numéro 8, Turcat Guillaume. Le numéro 10, Turcat William. Le numéro 11, Duclovel Erwan. Le numéro 12, Politoni Georges. Le numéro 13, Romain Jason. Le numéro 14, Mathieu Léo. Le numéro 15, Chanchus Sébastien. Avec coach Ryan, Pradon Kylian et Salès Baptiste. Le coach Legrand Arnaud. Pour la Croix d'Argent Montpellier, le numéro 4, Sivad Aurélien. Numéro 6, Cyril Abel. Le numéro 7, Andy Ibrahim. Le numéro 8, Bonedisiwa Léo. Le numéro 9, Gaiotti Tom. Le numéro 10, Colas Samuel. Le numéro 12, Mbouk Babacar. Le numéro 13, Iliad Nelly. Le numéro 14, Diaby Abou. Le numéro 15, Dissé Navarro Siméo. Les coachs Sané Cheikh et Paro Lucas. Les arbitres, Ravary Chloé, Bourkibi Bilal, à la table de marque, Richard Tom, Descoinge Sandra, Sili Guillaume et Maron Lucas. Je vais demander aux deux capitaines de venir lire la charte, s'il vous plaît. La Ligue Occitanie Basketball s'engage dans la démarche de lutte contre les incivilités impulsée par la LFBB. Amis basketteurs, nous partageons les mêmes valeurs. Respectez les joueurs, les arbitres, les OTM et le public. Encouragez votre équipe, soutenez-la et applaudissez-la. Restez fair-play tout le long du match. Partagez ce moment avec votre entourage, votre club et votre équipe. Ces valeurs composent notre basket. Gardez-les à l'esprit et que le meilleur gagne. Merci beaucoup et bon match à tous. Look, you know how them cavemen tic-tac-toe, those I like R's and V's and O's. I don't really play no tic-tac-toe. They only trust no highs and lows. You seen me last night, they froze. Was no cameras, was no pros. Just like that one time at Cello. Good thing man won't put on phones. Stay in 366 with balls. Next time this one, you Les gars, les gars, les gars, la serpillière là-bas. Il y en a un qui prend la serpillière, les gars. Et faites un kiff, les gars. Vous êtes là pour ça, hein. Vous êtes là pour ça. Alors, je cadre bien. Si, c'est droit. Allez, ouais. Il est à quelle heure le dernier match ? 19 heures. 19. Vous restez ou pas ? Ouais. Après, il y a des matchs à l'envie. Ouais, bien sûr. Après, il y a des matchs à l'envie. Ça va, Simon ? Ouais, ça va. Je peux pas le verser de là. Je me sens supérieur à toi. appeler pour savoir qui va distribuer les médailles. Qu'est-ce que tu veux, toi ? T'es pas par là, toi. Regarde mieux, Simon. Oh, il t'a décoiffé, bichon. Oh. Regarde, t'as une ligne qui est pas très droite. C'est pas très droit, là, ça. Adieu. Adieu.